Pamiarsa, dudonan karya mamungkah ngenteg linggih miwah tawur balik sumpah kamargiang ring Pura Puseh, Desa Adat Tegal, Darmasaba, Badung. Ring galah punika, Wakil Bupati Ketut Suiasa nyukserahang dana wantuan saking pemerintah 300 yuta rupiah pinaka sokongan ring sajeroning pamargin karya. Dudonan karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung miwah tawur balik sumpah utama ring Pura Puseh Kangin, Desa Adat Tegal sampun mamargi daweg tanggal 28 Agustus 2019. Bendesa Adat Tegal I Made Lipur nlatarang pinaka dasar pamargin karya sangkaning saking paruman krama Desa Adat Tegal. Pamargin karya kamargiang sasampun pawangunan ring Pura Puseh kapuputang. Made Lipur taler ngaturang dahat panyuksma majeng pemerintah Kabupaten Badung ngangganin masyarakat Desa Adat Tegal antuk sokongan sane kaicen ring sajeroning pamargin karya puniki kantos sida puput kamargiang. Kaaptiang, pemerintah Kabupaten Badung prasida setata rajeg ngicen panguratian majeng Desa Adat Tegal malarapan antuk wantuan ring pawangunan salanturnyane. Anggota DPRD Provinsi Bali, I Bagus Alit Sucipta taler ngrauhin karya mamungkah ring Desa Adat Tegal. Titiang ngawit ring tanggal 28 Oktober punika sampun mapakeling, rauh rahina kadi mangkin, melaspas wewangunan saha nglantur mendem pedagingan, taler melaspas petapakan Ida Betara sareng pralingga. Indik nyanggra karya puniki, titiang polih wantuan saking Bapak Bupati Badung sane memfasilitasi I Bagus Alit Sucipta, polih titiang bantuan 600 juta. Titiang saking Jurara Desa Tegal ngaturang suksmaning manah duaning sampun polih wantuan sida antuk titiang nyanggra niki karya agung tawur balik sumpah. Harapan titiang ke depan, ten surut-surut titiang nunas wantuan saking pemerintah Kabupaten Badung, mangda taler diperbaiki niki desa titiang akeh kantun wangunan sane kirang, punika harapan titiang ke depan. Wabup Suiasa ngawewehin, pangrauhipun pinaka cihna sokongan pemerintah majeng krama, sapisanan antuk ngrastitiang mangda karya puniki sida mamargi antar labda karya. Ketut Suiasa mapangarsa, malarapan pamargin karya inucap, krama sida kaicen karahajengan, taler ring sajeroning pangrencana saking krama Desa Adat Tegal sida mamargi antar. Ini merupakan rangkaian upacara yang dilaksanakan oleh masyarakat di sini setelah masyarakat Desa Adat Tegal ini melakukan perbaikan atau renovasi terhadap pembangunan Pura Puseh yang ada di sini. Sehingga demikian dilanjutkan upacara yang disebut dengan memungkah itu sendiri, dan juga pasti akan dilakukan melaspas dan pengkudusan dan tawur itu sendiri. Ini tidak lain tidak maksudkan untuk selain kembali untuk menyucikan segala sentana, setana Ida Sang Hyang Wasa, Tuhan Maha Esa dengan segala manifestasinya beliau itu, dan kemudian juga kita semua dalam upacara ini kembali menyucikan Buana Agung dan Buana Alit, dan juga menyucikan mikrokosmos dan makrokosmos itu sekala demi sekala, sehingga terjadi keseimbangan dalam kehidupan ini. Karena dengan keseimbangan itulah kita bisa mencapai tujuan-tujuan hidup. Karena dalam keseimbangan itu pula kita bisa melaksanakan, meningkatkan srada bakti kita pada Ida Sang Hyang Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Pungkuran, malarapan antuk pamargin karya mungkah miwah ngenteg linggih sakadi puniki, krama Desa Adat Tegal prasida nincapang karumaketan manyama braya antuk semangat kesatuan taler rasa sagilik sagulu. Agung Rai, Bali TV.